Шупашкар районӗнче пурӑнакансемшӗн савӑнӑҫлӑ хыпар. Йӑршу юханшывне 10 пине яхӑн вӗтӗ пулӑ ячӗҫ. Ҫитес ҫу кунӗсен тӗлне 100 грамм таякан вӗтӗ пулӑсенчен ҫитӗннӗ карпсем пулӗҫ. Кӑҫалхи сентябрьте Юрма агрохолдинг хуҫине Владимир Ермолаев ҫине пысӑк хуйхӑ йӑтӑнса аннӑ. Пӗр чарӑнми вӑйлӑ ҫумӑр ҫунӑран предприятин кайӑк-кӗшӗк фабрикинчи тасамарлӑх йӗршыва юхса аннӑ. Ӑна пула пин ытла пулӑ вилнӗ. Пулӑ шутне ӳстерес тесе те калла ӗрчетес тесен те агрохолдинг хуҫи пире хушрӗ ҫак мӗнсене пулӑсене ӗнтӗ Чӑкӑнар рыба питомникӗнчен илсе килсе 10 000 штук таран укҫа куҫарчӗҫ и ҫавсене халь илсе килсе ятӑмӑр эпир паян. Ҫав пулӑ шутне ӗнтӗ мӗнле калас ҫут ҫанталӑк пурлӑхне шутне ӳстерес тесен те. Пӗчӗк карпсене уйӑха яхӑн пулӑ питомникӗнче ӗрчетнӗ. Вӗсен тӑрӑшшӗ 7-8 сантиметр. Ҫыран хӗрне вӗтӗ пулӑсене 40 литр кӗрекен флягӑсенче илсе килчӗҫ. Вӗтӗскерсене Хурӑнлӑх, Пикшик тата Самукасси ялӗсем тӑрӑхӗнче кӳлле ячӗҫ. Унта пулӑсем ҫӗнӗрен лайӑх ӗрчесе каясса шанчӑк пысӑк. Агрохолдинг Юрма администрацийӗ ҫакӑн пек хӑй вараланӑ кӳлле хӑйӗн ирӗкпе пӗчӗк пулӑсене яни, пире пӗлтерни, пире чӗнсе илни пӗр судсӑр та яни питӗ кӑмӑллӑ. Ҫамрӑк предприятисемпе те ҫамрӑк кӑмӑллӑ ӗҫсене питӗ лайӑх тесе шутлатпӑр. Ну, ҫак пӗчӗк пулӑсен яни вӑл хамӑрӑн территоринче канакан халӑх валли те лайӑх. Хамӑрӑн территорийӗнчи халӑхсӑр пуҫне кунта килекен хӑнасем те нумай. Пурин валли те вӑл лайӑх япала тесе шутлатпӑр. Юрма агрохолдингӑн юрӑхсӑра тухнӑ управсене юсаса ҫӗнетес тӗллевпе проект хатӗрленӗ. Малашне вӑл ҫӗнӗ технологисемпе килӗшӳллӗн ӗҫлесе кайӗ. Асӑннӑ проект ҫитес ҫулхи июнь уйӑхӗнче хута каймалла. Сарапакасси ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Владимир Ермолаева сиене саплаштарма укҫа-тенкӗ уйӑрса панӑшӑн тав турӗ. Малашне пулӑҫсем малтанхи пекех вӑлта тытса ҫыран хӗрринче ҫутҫанталӑкпа киленсе ларасса питӗ курассӑм килет. Эпир вара кунта карп вӑйлах ӗрчесе каясса шанатпӑр, терӗ Павел Амурцев. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.